La frecuencia de la certeza. Cada llamada es una transmisión energética. Tu cliente no compra tus palabras, compra tu frecuencia interna. Una voz insegura vende miedo. Una voz serena vende certeza. Y la certeza se escucha. El tono de voz activa el sistema de neurona espejo en el oyente, lo que hace que su estado emocional se sincronice con el tuyo. Si tu voz vibra con confianza, el cliente la siente como propia. Un closer no habla, señores, un closer vibra. Y su voz, cuando está alineada con su certeza, se convierte en el sonido del cielo.